Был сараға килгәндә беҙҙең идея электән минең башымда бар ине был уйҙар. Квартирник рәүешендә концерт эшләргә. Шунан уйлап йөрөй торғас, ниндәйҙер шундай тылсымлы юлдар менән бер дуҫым менән мин юлдар осратты, ул ошо театрҙа ҡуйғайны спектакль «Пианист» тигән. Һәм ниндәйҙер ошондай тылсымлы юлдар менән алып килеп етте ошо театрға, әҙер декорацияларға, файтыр рәүешендә декорациялар ошондай оригиналь. Тәүге тапҡыр башҡорт эстрадаһында ошондай оригиналь эксперименталь концерт эшләп алды. Ул квартирник әйткәндә. Һәм бөтә йырҙар, бөтә элекке ретро йырҙар, яңы йырҙар беҙгә яңыса яңғыраясаҡ бөгөн концертта. Һәм дә тағы бер үҙенсәлеге булып, беҙҙә виртуоз скрипкасы егет була, минең исемем Илшат Муслимов. Һәм дә Шоңҡар журналы аша, Шоңҡарҙың бер генә йоғонтоһо булды. Ошо журнал аша беҙ ошо скрипкасы менән таныша алдыҡ. 2007 йылдың нисәнсе һанында иҫләмәйем. Илшат Муслимов Ҡыш бабайҙың кейемендә инде скрипка менән ҡышында тора. Ҡышында эсен асҡандан һуң эсендә плакат, разворотта бүреләр төркөмө. Унда уның интервьюы, һис бер интервью инде. Берәүҙең интервьюын уҡыным, берәүҙе оҡшатып, шулай танышып киттек уның менән. Һәм дә мына яңы проект, яңы концерт килеп сыҡты. Беҙ башҡорт егеттәре, үҙебеҙҙең егеттәр, беҙ үҙебеҙсә, үҙебеҙгә хас булған егеттәр. Эскелекле, нормально. Аулаҡ. Аулаҡ, аулаҡ, матур ғына аулаҡ үткәрәбеҙ. Привет, Сағында. Күршенеке тип атайына әйтмәй. Ярай.